Kriokosmos, mõistjatele, tarkadele, entsüklopedistidele, kriokon kriim on parakosmos, vaakum, mis on parakosmos. Ahuda! Parakosmoses ei vali. Norm on parakosmoses. See on täiesti normaalne parakosmoses. See on täiesti normaalne parakosmoses. Ühe teise parakosmosega täiesti absoluutselt paralleelne. Paralleelne paralleel. Ühesõnaga... Teeme ühe F-i vahele. F istus laual kujuteldava valge naise kujutluse ees ja unistas õnnest. Oot, üks moment. Teeme ühe F-i vahele. Mida sa teinud oled? Teeme F-i vahele. F istus laual kujuteldava valge naise peegelduse ees. Unistas õnnest ja mõtles, et oh yeah, mina olen F. Ja kuulis järsku kõigatust. Mida sa siin? CDF! Para vastuse võis väga Kriokosmos! Mõistjatele, tarkadele, entsüklopedistidele, on parakosmos, vaakumis on parakosmos. Parakosmos on tegelikult paradiis. Parakosmos. Vabandage, ega te ei tea. Kuhu poole jääb parakosmos? Peal algab parakosmos. Aga teiselt poolt vaadates, kus algab valge vaikus. Vaikus lõpeb. Seal algab parakosmos. Poolt vaadates, kus algab valge vaikus. Vaikus, lõpeb, seal algab parakosmos. Aga on parakosmos. Parakosmos. Jätta meelde! Ausal kuulaja. Kuula! Jätta meelde! Parakosmos. edaspidi on tasuta. All we need is love. Ausalt, kuulaja. Kuula! Jätta meelde! Hüppi pähe! See on parakosmos!
Kosmos on tegelikult väga China. Japan. Kendo. Mind süüdistatakse selles, et mina hoidnud kinni vihmavetorust. Kujutate ette mind. Vihmavetoru ära kangutades. Pidevalt häälitsen. Ma olla selle vihmavetoru saanud selle maja küljest ära võtta. Istunud sinna maja hoovi maa hakanud sellest tuutunud tegema eesti titseri tuud valmistama. Terve perega, tulge meie pere parklasse. Minge sinna poodi, nii mõtlesid ärge tulge sinna poodi. Nii ole sinna poodi. Sellest autost, tulge kohe välja tollest autost. Siis siin. Lähel, kes on ikka veel kui metsik öö. Pealiku peas, see peas kasvasid sarved. Sa sarvid küll kohe kaks pokki. Tärrati kõrnetagi. Parabellum, parabell. Parabella, paraerutaja, tütretüt. Tundliku nuti telefoniga nii kaua, kuni pulber kata kivi. Ja jääb mulje, et sajab lund. Ja kivi ei olegi enam näha. Ekraan on mulik. Siit tuleb ilmselt elekter ja siit läheb kõla rahvusvaline poliitika märk kõlari juhe. Ta läheb sinna. Aga kõlari juhe on see kõlar. Sepakunsti teos, selle ma ise varastasin Raadi kalmistult. See on oluline. Ja siin on siis plakat. Plakati peal on kirjutud, siin elab palun eluõda. Kelle viimased sõnad olid, ärge minge koju, seal ootab, et see, no hea küll, see ootab teid naine. Selle tegin lihtsalt ohjelt. Ja seal, mis ma pidasin oluliseks, on mesilane, that's me in the corner. Ja mina olen selline ja siin on minu auto. Autoportree. Ja see on Vjatslav Molotov. Ja see on Kafka. Siina, see on Salvador Dalil silm, siin on ka pisar. Pisar on siin. Ja see on Hiina. Metaboloidas astromaterialist võis olla antiainest matemaatik, siis paramõistus esindaja. Paramõistus. Kui maja, sinna maja läheks nüüd üks inimene, siis täituks maja tühjaks ja sinna saabuks nothing. Ehk sunjat. Selles mõttes, et kui majas alguses ei olnud, tuli üks inimene välja, siis on seal miinus üks inimene. Ja tead,
in the corner. Ja nüüd, kui nali, nali naeris, arvati. Ja see oli ära ja te pidasite vastu, mõõk kõlises ja mantel lehvis. Ja narratiiv kaks leegül 18 vasakul. Narratiiv jätkub ootamatult. Ma võiksin jutustada mehest, kes on kui metsik öö. Ja naisest, kes kaunim kui öis. Okay. Nii. Siit umbes algab umbnarratiiv mustlastest. Ütleme siis hakkab siit. Proovime siis jõuda conclusionini. What you do is what you are. Võiks eesti keeles kõlada. Hea tegu. Teeb sind ise endaks. Nii arvan isiklikult mina. Ja siit umbes algab umbnarratiiv mustlastest. Mida paremini teed, seda kõrgemaks. Võid muutuda ingliks. Võid muutuda jumalaks. Või veelgi kõrgemaks, pudaks, vakantankaks. Veelgi kõrgemad olendid on juba parafenomenaalsed. Olendid, kelle kujustamine nõuab peale teadmistega parahuumori meelt. Mis seitsmendast meelest meeletult meelsam ehk meeldi meeldi. Kujutle. Kui see? No ma eelan, et ei kuulda ette. Kui ütleme, see on näiteks niimoodi. Nii, kuivõrd kunsti jõud räägib kunsti pöörd võrdelisusest ehk kunsti röövist. Mis siiski saab olla seaduslik, siis ütleme, tõelised kunstijutud. Pöövlinnud. Lühidalt konkreetselt asjalikult, see on kunstijut. Kolm. Kolm. Narratiiv antikunsti vallast juhtum ko. Mõistate, millisest kunstist ma räägin? Edward Munch. Kari. Teate, on olemas globaalsus ning paralokaalsus. See ei olnud vargus. Kasutati nuge terroriistum ja talli prinis jotplada. Ja nuge! Kasutsin mina, kui oleks vaja. Ühesõnaga, mina söör inglane olen mina. Nuga kasutasin mina. Pilt asust Tartu uues rajatänava hullumajas. Tolaegsest kohvikust väljas pilt. Niis pilt oli vaja ära tuua. Põistati pilt, aga Nuga oli kaasas õnneks. Asja see, et pilt oli seina küljes kinni traadiga ja ei saanudki minema ja... Nii, kes osalesid röövis? Kahekesi olime mina, kunströövel söör inglane ja lokaalkuulsus kultusröövel kirjanik Mehi Seinsaar. Ja tulgu ja öelgu, et nii ei olnud. Mehis oli teine mis. Hoidis juba ust lahti, meil jalgratas väljas ja tema hoiab ust lahti, mina tõmban pilti. Ja traadiga seina üles kinni, päine päev. Mida teha? Nüüd oleme putsis! Vait, stõkk, mul on Nuga kaasas laks, klõks, traad läbi, klõps, pugava. Pilt on mehikesel siiani alles. Pilt on alles. Ja mitu penni, ha? Pöidla mehis! Mina selle põhitöö tegin ju mina. Laul. Udraase tarts on seostatav konkreetselt väga kuulsa
Päris Eesti kunstniku Mark Kalev Kostabi näitus oli siis, kui rubla läks krooniks, täiesti rahumeelselt udras tartsi jalutas sinna näitusele. Kus oli üks maal veel, kuidas valmistavalt veel signeerimata maali kõrval olid pintslid, väiksed kihtid pintslid ja väiksed värvipotikesed ning Raspravitel nr. 2 või Tarpentiin või mis iganes. Ja kedagi seal jumala jebedjee pildi ees ei istunud ja kõik oli valmis. Ja udras tartsi istus mõllepurgiga sinna ja ei nagu vaatama, kus see värk mitte. Tavaline värk on kebedi ja pilt vist suure. Ja kirjutas ise enda nime ilusti sinna nurga peale. Udras et arts, Tarmo Udras. Pani selle pintse sinna ära, tõusis püsti, ringutas. Ja kus siis, kes kurrat märkas, raiske õudne skandaal. Ja keegi ei kutsunud isegi mentide. On kunst. Mis ma võin toru? Ära kangutades. Pidevalt häälitsenud. Okei. Okay. Ma olla selle vihmame toru saanud selle maja küljest ära võtta. Istunud sinna maja hoovi maha hakanud sellest tuutunud tegema. Ehk siis titseri tuud valmistama.